sul ei ole midagi paremat teha praegu. Ei. Reaalselt. Jah. Kas sa ei saa midagi kasulikumat teha, kui, kui seista siin ja parma räpiks? Ei saa. Räppi. Ma ei taha räppida. Teika. Ma olen piinlik. Räppi. Ma olen piinlik. Ah, okei. Okay. Räppi. Ma ei taha. Okei. Okay. Räppi. Ütle üks lause lihtsalt. Ütle ühe lause. Nagu olen mitu lauset on öelnud. Ma istun po... No. Jah. Okei. Okay. Ikkagi siis tirin silmapiiri stiili siin valla. Minu nimi on Eik. Mainin. Sa paistud täna ise äralikult kaunis, ent ma oma introverdina haskeeldun vaatamast. Püüan olla ninast varvasteni tõsine. Ent kõik, mis teile anda, mul on luule pähe veetud saaste raam. Käis! Mind... No tantsin nüüd pärdik. Pärmänni see väike kredi salk on siin, või? Jah. Tõusub püsti. Ma ei tea. Ma kompleks premium. Uus on masta. Uus on laal pidu ja uus on makra. No nii, te rahvale. Paberkivikäärid! Ja sinu läbi kurvõrd nõme võin ma olla igati kui rõõmus. Näidad lõkke ja siis keerad unele. See tuba püsib sääski täis, mis sest, et aknad suleme. Millisena kujutad ennast ette 83-aastasena? 83-aastasena, ma arvan. No, ma oleksin siis surnud arvatavasti juba. Aitäh, et tulite! Et intervjueerisite. Ja küll, hakka võtta seda. 1, 2, 3 ja paberkivi käed. Paberkivi käed. Kirjamasina taga. Ma musta räägin valgeks, kui valge tausta vävi mustaks. Ma räägin, kui 5 + 4.5 + 5 + 4. Ära, järsku! Ma võtta kalla 20%. Vaadki kahest maailmast vahest, raiskan lihtsalt aega. Trummi läksin, peade kintsud veriseks. Nüüd putupi nii, mis mu kõrvas viie paiku heliseb. Naerud uutes sõnakei kinnitaan ning sina upudegi sisse. Uinumine puitsi moodust. Ma mõtlen tõsiselt vaid mõtlemata, sõnepärast on keele eksam tundmatu. Toksin kivi mulukaida, valminud ei ole tikkid. Sõdeks see korda, 4-4 öösel vahest raiskan lihtsalt aega. Vahest raiskan lihtsalt aega. Võtame teisest saidust. Okei, oota, tehke eeset kaader, kus te kõik vaatate siia, et kõik täiesti pilt paigal. Positsioonides ikka. Ja stop kaader. Ja nüüd. Organis kesk naeratavaid kurtummi vana inimesi. Kell on 7.26, vaevalt hilinengi. Kell on 7.26. Selle tõmme, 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 tõmme. Jumal keel. Ma kaagi maala. No nii, praegu animeerime, või noh, hakkame animeerima, püüame animeerida
koos Rasmus Eltsiga muusikavideot kas Toredale või Falsetile. Ja Falsett on teadu pärast üks ülimalt hea lugu selle albumi pealt. Nagu, kuna seal on nii mitu erinevat astet ja seal on nagu nii mitu asja, mida tuleb tähele peab panema, nagu näiteks see, et on peakoog läheb üles ja alla ja... Skit lihtsalt bonus track, kus me konkreetselt lihtsalt freestylisime nalja pärast. Ma mäletan, kui kunagi... Jaa, see oli... 7. klassis, kui oli mingi räppe, et oli... Jaa, see oli... No just, praegu selle peale. Vahel tunnen nagu merso. Tim. Nii, aita mul valida. Põhimõtteliselt mul on selline tuba. See on nagu garderoob ja siit käib veel kauks kinni. Ja kas see sobiks lindistamiseks? Põhimõtteliselt, vaata, ma lasen mingit akustikat. Pakki panen lõu. Nii, selline. Ma ei tea, anna oma eksperdi hinnang. See on jõud. Tere, mina... Tere, mina olen Eik. Ning tänases videos õpime me, kuidas valmistada koduste vahenditega lindistamistuudet. Ning ka sinust võib saada keskpärane heeliumräppar. Ma lihtsalt ütlen, et ma ei garanteeri, et miski püsib või peab ja... Vahete vahel tunne nagu merso. Kahetsen kahtlen ja üks kõikselt võrstun. No, olbin pilvedega tahtes olla ise superkuu. Ikka õinud meni asteroid. Lükatud ning tõmmatud ja uperkuut. Nüüd olen vast ehk Lloyd, iga päev on kohtuistunud, kus mu suu on teibitud. Ja tähe prokurörid kasutavad süüdistades leidlikust. See on absurd! Siis umbes täpselt nii suur asjandus. Siis veel lahti. Tegin edel. Põhimõtteliselt kujuta ette. Siis pea tegelene põhimõtteliselt. Pikutaks siin niimoodi. Ja võtaks seda mingi hea nurgalt. Väiksed hiinlased sajavad sisse siia. No, tšau. Ma praegu põhimõtteliselt mõtlen läbi, kuidas see mis asja teha. Ma sellise... Jah, ta hakkab räigelt sellised. Vist on ju. Võtta siin taga on ju. Oota, ääri sega. Mul on nii eksistentsiaalse kriis. Mul on näidake mind. Ei, ma praegu ei saa, ma teen, ma seletan seda videot. Nii, ma seletan, kui... Okei, Joonas tapis ennast ära. Mingi kutt võiks, kus juures on veenid läbi lõigat, siis võiks hakata nagu verd purskama lihtsalt, see oleks ülilahe. Siin peagi sellega kokku minema, see on lühifilm, mis on eraldi seisev sellest. Aga miks sa oled seda video? Selle pärast, et see muusika video... Mis sa siis lühifilmi teed? Aga see ongi lühifilm, mille on see muusika taustal. Okei. Siis võiks tulla mingi kutt lihtsalt, võtta selle... Ja täpselt nii. Siis tuleb jeepik.
siis ta... Ma sain viidud ära selle... teadagi võtmed. Ja ma olen aru kõige praegu. Mul on kodus ka lusikaid muidugi. Ei, ma ei taha see kodus midagi süüa. Räh! Tehke midagi laed, et minu saan aeg loopi panna. Kus ma olen praegu? Ma ei tea, ei tahtis pitsat vastu. Mina ei tahtin pitsat vastu. Iga tähes. See mitte räägi, kuidas ta võisid süüa. Kuhu me edasi liiga või? We're in the mind village. Aru. Sa pead ütlema, et me läheme lindistama. Oota, ma mis jääb. Me läheme lindistama. Uurgen peed. Väga hea. Hea. Mõtte, see on... Mis su telefoni kood on? Hea on nüüd. Aga see on mingi live. Ma filmin telefoni, kui ka parema video. Vaata, kes tuli! Oleme valmis küll, jah. Mine! Ma mõtlesin nüüd, keera äkki lihtsalt Egerti peale, alla. Ärka. See ei keera juba. Vaata, Egertit. Nüüd Egert, mine ära. Sõida nüüd, pane vist minemas. Läks. Sini. Ma saan vlogima hakata. Vahel tunnen nagu Mersood. Ütle uuesti. Sa siis raska naerma. Okei, ma lähen ema. Ei, ma hakkasin naerma, sina hakkasid naerma. Sa nagu toonitad seda Mersool. Nagu mingite piisud. Vahel tunne nagu Mersool. Vahel tunnen nagu Mersool. No ma ei polnud paigas, vaata. Ma võtan natuke kaugemat ikkagi. Ja läheb. Ja ütle, kaetsen kahtlen ükskõikselt võõrastun. Ooo! Mida? Kaetsen kahtlen ükskõikselt. Nad me kirjutame üles, sulle näitan siit. Ei, ma saan, ma lihtsalt harjutan. Okei. Kaetsen kahtlen. Ja, oli ta läinud. Kaetsen kahtlen ja ükskõikselt võõrastan. Ooo! Propid ka päravana. Kahetsen kahtlen ja võib... Oota nüüd. Võõrastun. See ütled võõrastan. Võõrastun. Võõrastun. Okei. Läga.
will be mill vähemalt mulle sinna. Kuidaga tahada siis olla super cool. Olla ise. Nii, ikka võinud mini asteroid. Ikka võinud mini asteroid. Ikka võinud mini. Lükatud ning tõmmatud. Oota, ma ei katka, sa jääd mind sassi. Muidu tavaliselt inimesed ütlevad mulle, et jõu, et tahaks mingit sellist soundi või sellist, aga Eigul on niimoodi suht p***tab, et tahab Lauri soundi, nii et teeme Lauri soundi. 1, 2, 3, jah. Palun, ma lihtsalt, ma olen mures. Kui sa midagi valmis saad, siis sa võid saata mulle. Lõpuks on mõni Eigu lugu hea ka, sest et Susanna. Elu tempo on nii kiire pigem lõpuks nagu tika. Ei oota, ei saa nüüd. Ei, mees, mida sa muretsid? Mul on kõik kontrolli all. Tšekki seda. Seelu tempo on nii kiire pigem lähes peksuks nagu räppimehed ja nii et räppi jäämär on. Aina hullemaks läheb lihtsalt. Okei. Mees, saada mulle seda demo, saada. Mees, aina paremaks läheb. Tšekki, ma tegin teile frääni koha ka. Uue, tšekki. Ma olen idioot, ma lindistan valesti, ma eksportin valesti, ma olen kõike valesti eri kõrgused. Akmes, ise just panin 7000 kord Abeltoni peale, võibolla töötab juurem ütle. Vaatame. Eik. File not found. Nii, oota, aga kuna siin on eik kui tõhe ära unustada, et mulle eik läheb närvi. Ma lihtsalt, ma olen mures. Libi vähemalt. Sina lebad tee, poe singed üle liikse kärata. Ei, oota, ma olen oppi. Appi tõesti, appi mine. Kui Paula seda näeb, see on Kuulen! Nagu järjest. Ei, ma olen praegu filmid. Filmid? Jah. Ei, kui see miljonärik saad, anna natuke mulle ka. Kuule, ma arvan, ma ei saa miljonärik. See episoodi saab 8-9 päevaga ära vaadata. Ma lähen arvutiklassi kogu koolis. Võtan kõik arvutid. Sätin need niimoodi auditooriumis üle. Vaata, praegu punane nukke läheb. Ja siit saad fokuseerida. Tervist, mina Frans Valtsoni, mina vlogin. Ma olen Mallorcal. Varsti saab see film, et teil praegu dokumentaalfilmide kõrgsele. Mina töötan Euroniks. Tervist. Me oleme eitja. Me töötame Euroniks ja meil pole elu mõtet. Kui oli, siis jah. Ja noh, mingid detailid veel. Kui VHKs õppimine ja... Kui VHKs õppimine ja nagu... Jah, ma filmin. Kui unistuse töökoha omanime tee mind looseriks, siis jah, ma olen looser. Pruuged sinised on või
Neid, mis alles mulle hetkel ennast õhka parivad. Melanhoolne muusika, su melanhoolne muusika. Me melanhoolne muusika, kui me proovil tuurita. See on mu melanhoolne. Öeldi, et ei ole palju küsimusi. Maine vastu. Mitte. Etti laks ja mitte kellegi teise jaoks. Mul pole sees mälukaardi ühendus katkes. Archive's 8-bit protsessor. Heidlik professor. Mul pole sees mälukaardi ühendus katkes. Archive's 8-bit protsessor. Heidlik professor. Mul pole sees mälukaardi ühendus katkes. Mil eelnevast tassist kaob segunenud kohvi ja koor, ega kiiret ju pole. Õhtu on veel noor. Tavaline, ta on selline YouTube konto on ja siis ta laeb siin igasuguste Eesti artistide muusikat üles ilma luba küsimata. Siis ta on see monetiseerimine peal niimoodi, et inimesed lähevad vaatama, oh, metsa kutsu pani video ja siis lähme vaatama. Ja siis ta iga klikki pealt tuleb mingi väike sendike sinna ja tüüb saab raha selle eest. Ja siis tüüb laadis selle ületujutuse loo ka mingi kuskilt netist alla laetud pildiga üles. Ja siis ta kirjutas sinna üleujutus. Kohutavalt ironiline. Lähme kunsti peale üle. Vahete vahel tunne nagu merso. Katsen, kahten ja üks põrastun. Oh, elvin pilve taga tahtes olla ise superkuu. Ikka kui numini asteroid. Lükkatud nii tahatud ja uperkuut. Mitte joostiis, kus siis punid sõltud on tooli. Ning mul just kui aega olnuks niigi. Pigem läheks maksuks. Paigas kime pildid paistavad, kui kahest vahest vahest reisne lihtsalt aega. Need pahuskad, kes pivad Balti jaama juures lastejalad sai. Joodikud, teil on võimalusi olnud, kui on ikka jõudnud siia mööda elu teid. Jõunul, kelga puuds käpas peab, on imetad arvan, et eest on seal. Mis tunne sul oleks, kui sa meie keelt lõpima pead? Kas ma mingi rantsad ei tea? Aga vahel lihtsalt peab paperit räiskema. Kirjandus on esi hoovik teised bitchi, kanda said kirjutan. Ei ole ääri ega veeri, nii et ära saada mulle malware'i. Ma teen seda enda jaoks.